Ok, leitung bup a om ka mipite, tuni Khangtha Media Lawmkhawl page pan khat vei nang vai dawn kei ung ei. Tuni tam video kang gen ding thu bang ei ci leh, a khatna ah tu laitak Malaysia thupiang khat gen vang in, tua ciang leh a beisa ni thum ni li, 19, 20 ni khat ci dan a thupiang i langa thupiang bawl khat gen vang in, tuni-in a thumna ah USA tu laitak USA UZO makai kitelna vai, tami teng thum gen nang nei vang ei. Tuni kipan masang bang ka gen masa nuam ei ci leh mipite ve kungah media zah dan tawh kisai, tawmno khat, tam online galdona, tawmno khat, pawlkhat ci lel vai ei, a vekpi zong hi ci ei, pawlkhat kisam lai in. A kisam lai pen bang ei ci leh, tun media pen khulang le talang om hu. Khulang media le talang media om hu, i tel ding khat ah. Khulang a pawlkhat pen, gentehna tu sung teng a ka muh pawlkhat pen bang ei ci leh, Sia Pau Khai in ZRA te a thappi ena thu ci haw, tuate haw nakpi ta ei haw langten i phianpih. Tua mite haw pen a hoih na sa kha hi leh, ngaihsun lim ngaihsun leh, ei ding a kisam lo la, share zong ngai lo, comment zong ngai lo, va la va tenpih zong ngai lo, a pei dan. Online galdona pen, ei a te pen nakpi ta in share ding, ten ding in, ama tate pen ei tham ngai lo. Tua mi dah kha hi, tua ciang leh, comment sunga, comment la a, online la a, comment la a, nupi sia bang a, a buai buaite haw po tawh zong buai ngai lo, tua mi khat, mipite tungah theisak nuam ung ei. Online tawh kisai tua zah hi vanin. Tuni masa i gen nuam bang ei ci leh, tu laitak Malaysia thupiang, bang ei ci leh, i Zomite tamna mahmah hi Menta record, Sunway Menta record. USA te zong thei na vau cin, Sunway Menta record a operasi lutna tawh kisai tawm khat gen vang ei. Hi vanin, tu laitak pen tami Menta, Sunway Menta record ci pen, i mite pen bangzah om ding ei ci leh, kei upmawh kei khan man leh na tul le tung sia om teitei ding. Kawlgam mi ci dih vai, Kawlgam mi pen tul le a tung sia hi teitei, a tawm thei penpen 1000 hi teitei, in 1000 le tung sia om teitei. Tami sungah a dangte pen Bangla ci zong om in, Bangla tawh innte tawh, Sente zong tawmtawm om a kihal zau hi in. Tami gam mi hi lo, gamdang mi tamna hi cianga tuni na seta lawli giat bang lut in a imcip in, sai kel tawh lawli tawh a imcip in operasi pen zuzu maimai operasi hi lo, in na seta lut in. Nai 7 pawl pan sang kithuai un, nai 8 pawl a lawli tung in tua pan sang kipan huh ta. Kotlam teng kha cip siang uh, bangmah tami kot sung pen lungwah kotlam khat lian gate card kithu velen a uan thuat kibawl in. Lungwah tai na ding om koi lo, pawsuan na ding om koi lo, kotlam khat lian om. Kot khat a kotlam khat, kot khat a kotlam khat, kot khat a kotlam khat ci dan a kot om toto in. Tami a kot a kha lian na le a sunga teng peng mat sa hi zio. Hinin tuni nai 8 pawl pan sang kipan un, mi man kipan un, a sungtum a pawsuat teng mat phot uh, a sungtum pawsuat teng mat phot un, tua cianga nai 10 pawl dinga, nai 10, 11 pawl dinga bang kipan uh ei ci leh, inn tungkang kipan uh, inn tungkang kipan un, kot kikilte nangawn hong phe un, pawlkhat a nupa kiman, pawlkhat a pasal kiman, a zi ta cian, pawlkhat a zi kiman, ci dan haw, pawlkhat a pasal nasem, pawlkhat a zi nasem, ci dan haw hin, pawlkhat a innkuan a kiman, ci dan haw min, tami sungah i mite tampi ta pai, i mite tampi ta pai in, a kiman pen, a tica lian gen thei singin, 300 pan 500 kikal pen, tawm thei pen hi ding. In, tua mi sungah pen, i mite pen ka ci khan mana, 200 pen pa teitei kha ding. 150 pan 200 kikal pen, i mite pen pa teitei kha ding. Ei Zote, tua ciang sanggam Thadote, sanggam Tedimte le Kawlte minam tuam zong khat le nih pa ding. Hinin, tuni tami operasi pen, operasi zuzu hi lo, khanna a ban tanga khanna kato un a check mang siang uh, pawlkhat UN zong kiman, pawlkhat UN te a luat uh ci dan zong om kawikawi nenuai in, honpi khat a tawm lo khat a mat uh hi nin. Tam sungah a dahhuai mahmah a, i Zote pen bangzah haw pa va ka ci leh, i Zote pen 20 kim pa thei va, i Zote 20 kim pa kha dingin, tua teng la a koi khuate tam ei ci leh, Kuanglian khuate tam penpen ding. Tua mi hi nin, Kuangliante pen ka cum mawhna, 20 la 10 val tete pen Kuanglian pen 10 val limlim a tawm thei pen, 10 pan 20 a biapia Kuanglian zong thei, a pen pa hamtang ding hi nin. Tam sungah a dahhuai mahmah thu ah, tu laitak kimante pen tamzaw kitan thei lo hi zaw in, a yang kitan thei ding, kitan thei lo ding pen zing la phing paw van in io. Mipite thungetna le kisam bangbang pan thei na zosia panpih vai ci mipite tungah ang za sai nge. Malaysia thuthang tua tami hi vanin, tua ciang le i lang thuthang tom khat ang gen kia vangin, i lang thuthang pen a beisa 19, 20 ni khat kim, 19 ni ahi zaw de mah, a thei ciat na vai in, Tonzang ah i CDF Tonzang galkap sakhan pen Min Aung Hlaing ten bom khia io, bom khia in, Topa thupha tawh i mite na thih bilbel loin inn khat pen limsiat mahmah in bom pen tukawi io, tukawi kawi ci in, tamtengah i mite bangmah thih sam lo hi ci in lungdam huai ci khat om in, tua mi ni mah in, bom khia ni mah in Kawlpi pansa galkap mawtaw si 15 ka tawh a dim phitphet a mi tuang, mi 200 kim tuang io, in si 15 ka tawh in tua pen hei ang bang hei lang manaw ang, Tonzang lang manaw ding maw, Khalkha lang manaw ding maw pen kithei lo in, a hiang a tua mi ca bang e, Siyen ten na kap io, Siyen a pen bang Sizang io, Sizang phoihsi ten a na kap. Sizang phoihsi te pen ka ci munah Chinland Council tawh mahamei te hi ci nge ling io. Tua mi ten a na kap in, pawlkhat genna Zoland te zong pa cin, Zoland ten a kap ding mah bel thei singin, Siyen te pen in kap ti sa in tua pansa na kikap un, a kakapte pen bang e, a malang nawh zo nawn lo suah in, tua tengah mipi galkap khat kei i ci thei lena mipi galkap khat pen ti cha pau io, a ti piu thei om, tua mi i nuasia in galkapte lam pan pen a si a lian tam ci uh io. Tua dan hi nin i lang thupiang pen tua ciang tu ung tung ning Sani nipi USA UZO khawmpi tawh kituah in, ZRA ten Tonzang busim kia ding ci khat kimongza io, kimongza in i langate zong lady san om va cin um le lingin a lady nai sai le, pilvang ding thu khat io, tami khat gen nuam inge. Tamlang Malaysia le i lang thupiang tua teng gen thei vangin tuni gen nop thupi pen bang e ci le UZO, USA i makai kitelna tawh kisai io, ang gen nuam ingin tua mi masangin ka gen nop pen bang e ci le ko Khangtha Media lang pansa interview na tawh kisai tom khat gen masa na in nei vang io. Hi ni na masa in ko bang ning a pawlkhat in pen kisam lel ta si zong ci ven ci. Tami ko interview na haw io, thudawn na haw pen pawlkhat in kisam lel ta si, thupi si zong ci ven ci. Pawlkhat in zong pen hoi e thupi ei zong ci khan a ven ci. A hiang a koikoi in bangbang gen zong a, min thupi sa si zong a, min thupi a sa zong a, kon thupi sa ka hi ca ka sep vuh io, tami khat. Koikoi in bangbang gen zong a, kon thupi sa ka hi ca ka sep vuh. Bang ning a thupi ka sa uh he ci le ang gen kia vangin tami UZO USA ci pen tami leitung bup i Zote a ding a phoihsi gol penpen le USA ci pen sumtang hoihna le i mipi tamna penpen io, hi cia i mihaute opna penpen gam hi ciang a, tami UZO USA ci pen focus lo kha maw io. Inin ko pen in bang ciang a ka thei he ci le a beisa UZO a kipu zaw sawt mahmah napi in UZO makai a le kikhel napi in UZO te in bang sepkhiat nei hei. Sepkhiat, a sepkhiatna uh mu lo ka hi ciang uh a, kon bang ning a tua UZO makai dingte in tha kang viu uh io. Ko i tupna pen bang e ci le kon interview ding UZO makai ding khat in ama i vision, ama i plan, ama in Zo a, i Zote a ding a, i minam a ding a a sep dingte minam mipite tungah genkhia sa ding. Tua pen ka tupna nimpi, ka tupna uh thupi pen io. Inin ama i sep ding a kamciam mah bangin aman zong ang sem ding ci pen ko pen in ka lunggulh uh io. Tua pen amate a tengco dan a bang dan hi loin ko i lunggulhna pen i mipite khangto ding io, i mipite a dingin UZO in na hoi tampi ang sem ding ci ka lunggulhna uh hi ci, mipite kong theisak kia ung io. Tua mi vanin tami interview na tawh kisai a bang ko langpan bang piatkuat in bang a ne chet om he ci le, a ne chet pen theisa mah bang in ko zong a pil khat bek om lo, pilna nei khat bek om lo, tan sawm ong khat bek om lo io kha. Inin tami media lang tawh kisai ko a siam khat bek om lo, a sem ngai zong khat bek om lo io. Ka bang e, ka deihsakna ziau a kang pumsep uh hi ziau. Siam hi koi lo, thei hi koi lo, ka deihsa zaw kong pumsiam uh hi zaw. Koi koi in bang bang i gentehna ko deih i Zo a ding, i minam a ding vei kai zaw a sem hi zaw leng. Yo, tua mi nambat khat hi nin. Bang e, vui phatnate le gen phatnate zong pa, bang e, kicing khop nai ni a, kivanin. Ko penin, bang e, ka deihsa zaw a, ka mawpipi uh a kang sep uh hi ci mipite kong gen sa nuam ung in. Tamtung tanga ko i kanna ciangciang hei dana ka thei uh hei ci leng. UZO USA makai kitel ding ci ka za uh a, ka kan ciang uh a, a kipiai ding pen, a kidem ding pen mi ni cia ka za masa uh. Yo, mi ni cia ka za masa ciang uh a, tua mi kan to kia kon. Kan kan to kia ciang uh a, mi ni la, Pu Thang Bawi le Pu Zo Khan Khol. Yo, amate gel. Amate gel kipiai ding hi ci ka za masa ciang uh a. Ok, tua hi le amate gel, hei danin thu dong ding, hei danin bawl ding cia contact kang kan uh. Yo, kang kan ciang uh a, Pu Thang Bawi, Pu Thang Bawi a yo, contact nga masa, contact ka nga masa ma bang uh a, ko lang pansa interview thudawhna, donna kang nei uh yo. In picing sihna le ang awmen ci vai ci, ang awmen ci vai in, kigual zo ci vai in. Tua ciang a, Pu Zo Khan Khol ang kisam kia, Pu Zo Khan Khol ang kisam kia in, Pu Zo Khan Khol ding ciang a zong set tuai zo, set tuai zo in, kiho zo, kithukim zo, bangci ca bangci ding, bangci ca kiho ding, bangci ca interview kinei ding ci zong kiho zo yo. Ini, a ya ka hun vung tun ciang a bang piang sese hi ci le, buaina kang nei sese uh yo. A khat, a ni khat nia kei lang pansa buaina tawh pheksa lem pah ta lo yo, lem pah ta lo in. A nai nangawn a kiciamsa pen lem pah ta lo in. A ni khat ni kia ciang a ama lang pansa ang lem kia sese lo yo, ang lem kia sese lo in. Tua mi ta bang piang hi ci le, ama tamdan ka lunggulh uh hi, tamdan ko Khangdah Media lang panin nang kang lunggulh uh a, interview ding, dawhna nei ding kang lunggulh uh hi cia, ka contact a, ka kihona, melmu a ka kihona uh pen ken tua mi video record ka na la in. Tua pen ama pa zong ka theisa yo, ama pa zong ka theisa in. Tua pen ka kep khinkhian bo ta, ka kep khinkhian. Ka interview uh a lem lo ta cia, ken ama pa kung a bang gen ka hei ci le, tua mi i kiho a, i kiho masa a, phone kang sen masa a, i kihona teng pen video record ka bawl hi. Tua mi a kang dawh teng mah pen interview cia kang dawh kia ding hi ciang a, kang ma dawh hi cia ka gen ciang a. Tua mi teng pen highlight ka ci ciang a, a hoi teng yo, na la vangin tua mi teng bawl le zong, a hoi khat cing na ka ci ciang a. Aw, ama zong, aw, tua le, tua mi ma i ngam ding ta khu cia. Ama pa tawh kithukim a. Bang e, nai lang val ka kihona pen gel, tua mi kang bawl in, kang khan ci ve ci. Kang khan hang uh a bang pia ta nang tet kia hi ci le. Tua mi ka kihona gel pen, kei pen ka nasepna pansa hi ciang a, ka gei a ten la na hon ciang a, tua mi ka gei a te aw le kei aw pen a lut ton ciang a, copyright mi dawh yo. Copyright mi dawh in, YouTube ten i le khan pia lo, Facebook te i le khan pia lo. Hi ciang a, minute 10 kim kiten in, minute 10 kim zaw a, tua mi video ka na phiat kia uh yo. Hi nin tua tawh, Pu Zo Khan Khol zong interview a awng min ta lo ung suak. In tua ciang a, tua mi kikal a, ko i za masa pen ni Facebook a kang ten uh zong, mi ni interview om ding cia ni kang ten uh. A yang a, a kipiai ding pen mi li na hi. Yo, mi li na hi in, tua mi ni la mi li pen kon ka thei ha. Ka thei ha in, a yang a ka nua thei uh. Ka thei kia ciang uh a, a set tuai ka bawl nga nga uh le, Pu Thang Kho Pau pen a set tuai ka nga kia uh. Pu Thang Kho Pau pen a set tuai ka nga kia un, i theisa mah bang a, Pu Thang Kho Pau pen interview dawhna kang nei thei kia uh. Yo, in tua mi kikal a i hun teng nai dawh in, Pu Thang Kang pen a set tuai ka nga zo ta lo. A yang a, i hun ni khat ni ni om lai hi le, zing ta i hun om lai hi le bel, ba, nga lai ding la, yo, a set tuai bel nga lo ding in. A yang ang ni ka tai ciang a, aw, hi ci ta ve cia, ka hun vuh bang e sem man nawn lo ding hi ciang a, ka view ta lo un. Interview na pen mi ni bek awng min suak in, mi ni ang awng min zo ta lo suak in. Tamtung tang a, bang gen nuam ka hi ci le, tua mi Khangtha Media ko i nasepna pen lungwa, a siamsa, a pilsa, a theisa, a sem hi lo ka hi zia un, Pu Zo Khan Khual le Pu Thang Kang in zong, no gel pen ko sanga na kum uh zong a ta zaw, ko sanga minam bupi a makai ding a sem na hi ciang un, ei na telsiam pia un, yo, ei na telsiam un ci-in tampi ang thum nuam ung. Tua ciangin mipi lam tawh kisai gen nopna themkhat nei kia nge, yo, mipi lam pansa bang kisep ding, mipite bang danin kalsuan ding, bang danin tha pia ding ci dan tawh kisai mipite themkhat thang pia nuam ung e. Bang ding hiam cih leh tu laitak tami kitelna gen nai si vai. Tami ko i thudawhna interview i nei sunga i kumengte le i laitente pawlkhat i et pen bang e mipi cing vai vet lo i aw. A dia din tua tenga i ca ka gen video, Pu Zo Khan Khual a video themkhat kang tenna sung pansa, kumek haw tenga golpa pen a pat a pansa 10,000 ka lu ding hi ca cui cawm an lai aw. Inin tami 10,000 ka lu ding hi kam teng pen a sia hi vet lo lai aw, a sia hi lo, kei i muna lian a bo ve, kei i muna a sia hi lo in. Tua le UZO president ka sep a hi le UZO sum 10,000 ka ne ding hi ci le i let khan ding uai mai aw. 10,000 ka ne ding hi ci sang 10,000 ka lu ding hi ci pen. Ok. A hoi zaw pi la i aw, kei muna lian a inin. A yang a tua langa, tana nupi sia banga i aw, kumek la buai koi pawlkhat. I kumek la a hi lo lo a i aw. I kumek va lang un bang e a hi lo lo a i gen va lang un. Tami 10,000 lu ding ci pen tata thuhoipi uh a i aw. Thuhoipi kim lai. Kumek hi lo lo tawh tana a hi lo lo a i bawlpi ciang uh a bang e a sepi sual a. Ka ci nopna a tamdana kitaikhaihna ding hi sawn lo. Ei a tua mili pen kidem mahmah. Ei a ei kitaikhaihna ding hi koi lo tami mili teng pen. Tami mili teng pen i minam ei makai dingte hi bo ca. Nang taikhaih ding hite hi sawn maw lo lai aw. I telsiam mahmah ding khat a. A dia dia in USA a om teng i aw. Malaysia te pen tu ciang cia taikhaih om seng sia. Zong me pe thei zong sia, voi pe thei bang zong hi sia. Inin USA a om teng mipite i aw. Tana mili teng pen bana taikhaih niang ding la, taikhaihna ding a thuam koi lo. I minam makai dingte uh amate i aw. Inin i pilvang mahmah ding. Tun gentehna khat hing gen vang ei. Ta tengah Zo Khan Khual ci vai e, tana Thang Bawi ta tengah, Thang Khua Pau ci vai, tana Thang Kang ci vai, mili, amah teng mili pen khat bek nga ding bo khoi aw, mili la thum kia ding khat bek nga ding bo khoi. A yang a tana thum teng zong a nga lawm lo hi kingkeng lo hi aw, a nga lawm lo hi kingkeng lo in. A yang a a nuam dah a khat bek nga ding, mi khat bek nga ding. Hi bo ciang a tam teng a mipi in i tel ding khat a, ei aw. Mipi in i tel ding khat a. Nang pen tana pa deih. A yang a tana pan ang nga ta lo in, tam pan ang nga dawh, tami thum kia dawh, nang deih pen tana kia te. Tana a nga pa nang na taikhai deih, na support deih, tua bek kisam la nang na sep ding. Nang tami, nang tami, nang taikhai del dawh la nang support sia hi le pen, nang pen Zo a vei hi kingkeng lo in, mi taikhai nuam na bo khu ia. Mi tunga kinga, Zo mi vuk tunga kinga hi lo nang. Zo gam a dia kinga hi lo. Tua mi i telsiam ding. Bang hang hiam cih leh i makaite pen mi khat bek kah thei hi cia, ei deih dan hi leh pen mi li in kah thei deih la. Mi li in kah thei deih in, ahi vang mi li in kah gei kah thei lo, mi khat bek ei makai ding hi ciang a. Tami a makai in kah penpen lungah mipi ten taikhaih thei lo ding, do thei lo ding, legen thei lo ding. Tua mi a thupi penpen. Hi nin, tana nang deih lo pa in kah ta zong a, nang pen Zo a dinga, i mipite a dinga na sem na hi ciang a, ama nang na support lo phamawh. Tua ciang a, ama in ang gen popo nang na man lo phamawh. Na man sia hi le pen, nang pen deihsa na nei lo nang yang ngong ko ka siang gen. Hi nin, tam dinga makaite thuman i siam sia hi le. Ta dinga i kawng sawng ten tun a gen ciat uh hi. Tam ka sem ding hi, tam ka bawl ding hi. Makai nei sep so, sa wa hi le, tami teng, tami teng, tami teng ka bawl ding uh hi cia, a gen ciat uh hi. Mipite in, i kawng sawng ten, tami a sep nuam teng a getsa, sem nuam ding mipite in, thu ton yang si le, bah ci sep ding la. Hi ciang a, i kawng sawng ten, tua mi, tua mi cia hi le, mipite, okay, bawl wa hi. Tua mi sem ding ci le, mipite, okay, bawl wa hi. Kihulup ding. Tua hi le, phang, phang, phang sa i ngaihsutna popo. I kawng sawngte i zi man chet io. Vision popo. Phang, phang, phang sang tangtung ding. Tua ciang a i Zogam ang khangto ding. I mipite ang khangto ding. I Zo galkap zong ang khangto ding. Io, tua mi, mipite ni theisiam ding. Tua mi thupi ei. I vanin, makaite tungah tawmno khat bang e, keisa ta zaw vive le keisa a pil zaw vive hi nan, tampan bangmah i sin a le, io, thapiakna khat nei nuam ing bang dan e ci le. Thapiakna khat nei vangin, tun, mili, a kaling pen mili ta io, a kah ding pen mi li la a, i ca i gensa hi nin. Mi thum kia ding, mi khat kah ding bo ta i aw. Nang pen kilamen mahmah. Nang pen kilamen mahmah in a yang a, tana pen kah dawh in nang kia dawh. Hi ciang a, nang bang bawl ding, ama taikhai ding i, nuasia ziau ding i, support ding i, ci khat om la i aw, makaite tungah zong. Makai mi li kitel te tungah zong i aw. Mi li la mi khat bek kah ding hi bo ca i aw. Nang pen i Zote a ding a cui cawsa, kamciam zong na piahsa, nang zong na piahsa, nang zong na piahsa. Tami teng ka sem ding hi, i Zo ka vei hi, i Zo gam ka pua ding hi ca. A cui caw bang e, kamciam zong piahsa na hi ciang a. Tana khat ang kah in nang kia dawh in. Na support sia, na nuasia ziau le pen. Tana na cui caw na, na kamciam pongmawh na teng pen a up huai seng lo hi pai lel la. Ka ci nopna, tana pakhat a kah vang a, va do lo dingin, a nei pan va support pi lei, i aw, va hu ten lei. Ei zong pen, president i hi pai lo hang a, ei zong pen, i Zogam a ding a, panmun khat a len den, i aw, hi nin, na a sem den, i hi ding hi ca. No teng mi li la, a kah penpen nang kilungdampi ding uh, a kah penpen nang kinoppi ding uh, tua mi ang hanthawn nuam ung, i aw, hi vanin, i pawi zong, nai ta hi ciangin, mipite zong, koi pen me pia ding, me pia dan zong hi siam vun, i aw, mipite zong me pia dan hi siam vun len, a hoih penpen le, na muan penpen mau meng pia vun, i aw. Tua ciang me kipia penpen, me ngah penpen, mipi in i vekpi in lungdampi vai, i aw. Koi khat penpen in ngah ta zongin, hui phan si vai, lungdampi vai, support vai, a thu mang vai, a nua zui siam vai ci, mipite tungah zong hi ta le, makaite tungah zong hi ta le, tua teng hanthawnna le zahsakna hi nei vung. Tuni Khangthai Media Lamkhual page pan genkhialhnate le sepkhialhna zosia mawhmaina nei pia ding uh. Mailamah Khangthai Media pen tua sanga sensang zaw in mailamah kikalsuan toto ding hi aw. Vision tampi tah, a golpi tah kinei hi manin mailamah tha zong nang pia toto lai ding uh cin tampansa in cial ung ei. I gen nop tua teng hi vai le mai video a kisamte update bawl to kia vai ei. Lungdam ei, na vekpi un.